Si nos ta sinta ketu, anto skucha for di konosementu di pioneronan di agrikultura. Hendenan ku tin aña ta kultivá den un klima ku tur hende ta bisa ta árido, ta manera un desierto, no por planta, pero nan tin aña ta planta, dékada ta planta, dékada ta papia. Ta importante awe pa nos para ketu, anto skucha i fortalesé fundeshi aki. Fortalesé kultivá den tera. Paso ta einan so ta unda ku bo no ta dependé di ningun faktor eksterno. Bo no tin ku importá nada pa por kultivá den tera di Aruba. Esei ta e úniko manera ku nos por protehá i sigurá nos soberania alimentisio. Kual mi no ta bisa mi no ta bisa bo por ekskluí esaki, pasobra bo ke por sirbi nos guestnan kosnan ku nan ta akustumbrá kuné, pero di otro banda mi ta bisa hendenan ta viaha i turismo ta pa ami ta haña ta mas sostenibel pa e tipo di turista ku nos ke atraé, e turista ku ke bin eksperensiá nos kultura, ku nan ke kome e nos bonchi, ku nan ke kome un bon sòpi di bonchi kinchoncho, òf un bon sòpi yambo, òf un bon funchi halá ku su piská na banda ku su sous krioyo, su yambo, banana. Esei ta lokual ku eigenlijk nos mester ta orguyoso pa presentá riba platonan, hasta den sektor di turismo i horeca. Dus e Agri Innovation Park ta djis kambiando un dependensia di importashon pa un otro dependensia di importashon. Ke men e no ta krea soberania alimentisio, pasobra atrobe nos ta bai dependé di faktornan eksterno pa por kultivá algun tipo di kuminda, no tur tipo di kuminda. I si nos wak e rapòrt di Priva ku a sali, na final e intenshon ta pa nos bai over na export. Ke men pa krea den sistema asina un abundansia di tipo di kuminda ku eigenlijk no ta popular den nos hogarnan, pero si ta popular den sektor di horeca i di turismo, i despues pa bai over na eksportá e tipo di kos, e tipo di kultivonan aki. Ke men pa mi e ta algu full parobes. Inovashon, no komprondé mi fout, no? Inovashon i teknologia e no ta algu malu. E ta bon. Ta importante pa nos inová, pa nos por komprondé i siña pa ku teknologia por fasilitá nos.